Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Sayanta nisqata, imarayku kay suscriptor Bruno nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay grupomanta, takiymanta, chayman jina chay yachay jap'ikusun umanchispi, chayman jinata astawan rejsirisun kay takiy runasta. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Sayanta a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción. También decir que aquellas personas que gustan del folclore, pues acérquense, no se queden atrás. Aquí estamos descubriendo bastantes grupos folclóricos de todos los países. Bueno, vamos a escuchar y ver la canción Bailando la Saya. En quechua sería Tususpa Sayata. Y como siempre, lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis a. Y chayman hina noqa qhelqamusqaykichis ñawriytawan. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Ya vamos a empezar. Guitarra, charango. Bailando la saya, Sayanta, autor Juan Carlos Llave, Discolandia. Locación La Paz, porque nadie puede decir que no es La Paz. Eso se reconoce apenas vemos las imágenes. La negra estará en el cafetal, bailando la saya, qué buena que está. La negra estará en el cafetal, bailando la saya, qué buena que está. Ea, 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 bailando la saya. Ea, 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 bailando la saya. Para empezar, me gustaría saber qué es Sayanta. Yo no sé. Saya sabemos que es un ritmo alegre para bailar. Origen de África. Y en Bolivia es de la cultura afro-boliviana. Pertenece a Bolivia. Es un clásico del folclore afro-boliviano. Es una mezcla de instrumentos andinos y africanos. A mí me gusta que la cultura afro-boliviana se integre en Bolivia. Hoy en día ya se ha integrado. Es por eso que cantan esta canción aquellas mujeres que trabajan con el café en los yungas. Si ustedes quieren comentar más, comenten. Noqa nini llaqtamasis, noqa yachayta munani imaniy munanchus sayanta nispa. Imarayku saya nisqa yachanchis. Kay karisan uk takiy kusikunapaq tusukunapaq. Chantapis karisan uk sumaq takiy kay cultura afro-boliviana nisqamanta. Imarayku chaqrukunku kay instrumentos andinos, instrumentos africanos. Chayraykus chaqrukuytawan kay takiy sumaq lluqsirimun. Chayman hina kay takiy kanman uk kay warmispaq niyman, kay warmis pichus llank'anku kay café ruwaspa. Chaypaq kay takiy takirisanku. Kunan uyarinallapuña. La negra estará en el cafetal, bailando la saya, qué buena que está. La negra Ahí ven la yareta. Hay un grupo de Bolivia también que se llama Yareta, muy alegre. Esos son los yungas, las imágenes. Bailando la saya. Y con los negros me voy a bailar, y con los negros me voy a gozar. Mira qué bueno que está, mira qué bueno que está. Y con los negros me voy a bailar. Decir también que en las fiestas del Gran Poder, en la fiesta de Urcupiña, en la fiesta del Carnaval, nuestros hermanos afrobolivianos ya se integraron bailando la saya, no como el caporal, la saya típica, con este ritmo, con esta canción, se han integrado y eso me hace feliz, porque sabemos que en Bolivia hay 36 naciones y más todavía. ¿Por qué digo y más? Porque hay poblaciones de 100 habitantes que ya se están perdiendo justamente porque no practican su idioma, no practican sus costumbres, se va desvaneciendo. Es por eso importante conservar nuestro idioma, ¿no? Lo que es el quechua, el aymara, el guaraní, el toba, el mapuche y tantas otras lenguas que existen. A mí me hace feliz que cada día nos podamos entender, nos podamos ver con un solo ojo como seres humanos. Eso es lo que me gusta cuando nos integramos. Noqa nini llaqtamasis kay wataspi kay raymi Gran Poder, raymi Carnavales de Oruro, raymi Mamita Urcupiñapi tusurinku kay runamasinchis kay cultura afroboliviana nisqamanta. Paykuna tusunkuña, mana caporales hinachu, sino saya nisqa, imaynatachus kaypi tusurinku, hinata tusurikunku sumaqta. Chayta noqa munani tukuy culturaspi kay suyunchispi karisan 35 yawar ayllus. Astawan tiyanpis chinkasaña imarayku 90 ari uj waranqa kanman yawar ayllupi chinkarisanku imarayku manaña rimankuchu runa siminta, chayrayku chinkarisanku, chayrayku noqa nini qankunata ama ch'inkaychischu parlariychis, chayraykus mana chinkasunchu. Kunan uyarinallapuniya. Zampoñitas y la yareta y la percusión de fondo, no se callan siempre. Hey, hey, saya. La Paz, sede gobierno de Bolivia. Bailando la saya, qué buena que está, la negra estará en el cafetal. Bailando la saya, qué buena que está. Ea, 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 bailando la saya. Ea, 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 bailando la saya. También decir que esta canción para mí es como un homenaje a todas las mujeres afrobolivianas, aquellas madres luchadoras que nos traen el aroma de café a todo Bolivia y el mundo, se puede decir, porque también se exporta. Noqa nini llaqtamasis kay takiykaman yuyarinapaj uj p'unchaynin kay warmis afrobolivianos nisqamanta. Imarayku paykuna llank'arinku kay cafewan, chayraykus tukuy Boliviaman café apamuanchis, chantapis waj suyusman apanku. Qankuna yachankichis, kunan uyarinallapuniya. Y con los negros me voy a bailar, y con los negros me voy a gozar. Mira qué bueno que está, mira qué bueno que está. Y con los negros me voy a bailar, y con los negros me voy a gozar. Mira qué bueno que está, mira qué bueno que está. Ea, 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 bailando la saya. Ea, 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 bailando la saya. Cuando algún... Alguna vez cuando ustedes visiten Bolivia y estén en una fiesta grande de Bolivia, verán a nuestros hermanos afrobolivianos bailar la saya, con ese ritmo, con ese movimiento que ellos tienen, ese coqueteo de las mujeres. Es precioso. Espero que lo disfruten si algún momento van a Bolivia. Noqa nini llaqtamas qankuna ichapis nini kay runamasinchista ichapis rinkuman kay suyunchisman qhawariq kay hatun raymipi Gran Poder, carnavalespi, Mamita Urkupiña, imaynatachus tusurinku kay hermanosninchis afrobolivianos, ¿sí? Paykuna kuyurikunku, siksitunkupis kay warmispata sumaq kuyurikunku, ¿eh? Ancha sumaq qhawarinankupaq chayta niyman. Kunan uyarinallapuni. Antes de que termine la canción, también decirles que nuestros hermanos afrobolivianos tienen su propio príncipe, que es Julio Pinedo, que es de la hacienda Pinedo, de los Yungas. Este Julio Pinedo es un hijo de un rey de África. Él ha sido traído a Bolivia como esclavo, pero los mismos hermanos afrobolivianos saben ellos cuando tienen una marca o algo de los monarcas, se puede decir, de los reyes de África, de sus hijos, y lo han reconocido como príncipe. Es por eso que ellos hoy en día tienen su príncipe y siguen regidos por su príncipe. Ahí ya no sé mucho más, si ustedes saben, comenten en la caja de comentarios. Niraj tukukusajtin llaqtamasis uj yachayta niymunaykichis. Kay wawqisninchis kay afrobolivianos nisqa, paykunajpa tiyapun awkin. Pay sutikun Julio Pinedo. Chay Julio Pinedo karqa uj churin, uj monarcajpata kay suyu Africamanta apamurqanku esclavota hina. Kunan riqsisqa awqi hina kay La Pazpi. Ichapis qankuna astawan yachankichis, nimuychis yachanankupaq runamasinchis. Kunan uyarina. Bueno, así hemos visto al grupo Sayanta. Me alegra mucho que el grupo Sayanta no haya perdido esa identidad de las dos culturas, porque al mismo tiempo ellos con su vestimenta representan la cultura boliviana y al mismo tiempo representan a la cultura afroboliviana con el ritmo, la saya, el baile, con todo lo que nos han mostrado. Voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a verlo sin ninguna interrupción mía y luego comenten. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Sayanta. Si ya fuese el canal, ya saben lo que les puedo. Llaqtamasis kay qhawarikunchis, tukukun kay video. Chantapis nini, qankuna yachankichis kay hina grupo Sayanta takirimun sumaqta. Chaqrukun iskay culturas, chayman hina paykuna apamunku imaynachus cultura boliviana p'achankupi, instrumentospi imaynatachus kay afroboliviano nisqamanta apamullankutaq takiyninta, tusuyninta, chayman hina kusisqas tusurikunchis. Hinallatataq saqesaq linta kay canalmanta qankuna rinaykichispaq, qhawarikamunaykichispaq, chayman kutirimuychis, qillqarimuychis imatachus t'ukunkichis, imatachus yachankichis chayta. Chayman hina noqa ñawirisaq, chayman hinataq qillqamusqaykichis. Kunan kay kamalla kachun allin pachiwaq videopi tinkusun llaqtamasis.